Batuk pada si kecil tak kunjung sembuh, bisa jadi ini penyebabnya. Mams, si kecil batuknya nggak sembuh-sembuh juga. Rasanya udah dikasih obat kok tapi masih batuk aja ya. Batuk pada anak memang bisa jadi hal yang umum ya, tapi kalau sudah lebih dari 2 minggu, sebaiknya jangan dianggap sepele. Yuk kenali beberapa penyebab yang mungkin bikin batuk si kecil nggak kunjung hilang. Pertama, infeksi saluran pernapasan. Infeksi yang bisa diakibatkan karena virus, bakteri, ataupun jamur. Jadi batuk ini bisa timbul bersamaan dengan pilek, atau batuk karena adanya radang paru atau biasa dikenal dengan pneumonia, atau batuk karena infeksi bakteri, yaitu pertusis misalnya. Ciri khasnya yaitu batuknya kencang, sampai dengan muntah di akhirnya. Biasanya terjadi kalau anak tidak lengkap nih imunisasi difterinya. Kedua, batuk karena alergi, misalnya alergi karena debu, bulu hewan, ataupun udara dingin. Biasanya bisa saja nih batuknya disertai dengan hidung meler ataupun bersin-bersin, adanya rhinosinusitis ataupun asma. Jadi asma ini juga bisa muncul batuknya pada waktu-waktu tertentu, misalnya pada malam hari atau setelah anak lari-lari. Bisa jadi juga disertai bunyi napas yang ngik-ngik. Kemudian yang ketiga, adanya polusi atau asap rokok. Udara kotor atau asap rokok bisa mengiritasi saluran napas, bikin batuk terus walaupun udah dikasih obat. Kemudian yang keempat, adanya GERD. Misalnya adanya muntah berulang, adanya gagal tumbuh, atau kadang anak memperlihatkan posisi sandifer. Nah ini juga biasa disertai dengan batuk yang tidak kunjung sembuh. Kalau batuk nggak juga membaik lebih dari 2 minggu, apalagi sampai bikin si kecil susah tidur, lemas, berat badan tidak kunjung naik, sebaiknya segera konsultasikan ke dokter anak ya.